Mwanchumurano mugasomu ya buri tweriga lya Alhamis tariki 21 cy'umutinyi 11 umwaka w'igana mange agenda twone kigwa kinga kya Kenya bange baganyirete nkwana yo muri Igwense ya Kenya umuske Dr. William Samoei Ruto kinga kya kinya kubukira nabo siyo bwe bunge eligo kwanira igoro ya ali agendreta na muno ogokonga kubugima igati ya yanda mange aberga ukirania asegeka kimyake yiga abere asoborai okwarigania asekionga chinsa isanebere cyabano mugasonkoro kwa Kevin Onkoba kurwasensemelia ye manyererio ni gakuru kwa Wilson Makori. Bachinsa isanebere ni gotogo cha kamune birengelio by'abananchi bosio bwenkwana yo muri Igwense ya Kenya umuske Dr. William Samoei Ruto wasara chiko kwanira ensi ya Kenya amugorobore ro kurwase nyumba kurwase nsemelia ye bunge ni gorit ko rero abananchi banyaka bakurwa ibirengelio byabo asabange babirwa kwanira igoro yo murobirio olia ogutumeka asokwena na obugwenia Social Health Authority anamonosha nabo Social Health Insurance Fund Chief oyo abirwa 40 ibirengelio ni gabamenye kurwase gatigati mu kibosongo babirwa gwesokya nagotamna nero ya serikali go cya kulgilia engane yumne nchiremo yo kurwa abakoro buyago cyase abananchi bwato bokomu nane tubwati ya sarabinde to koranyo ene bitari bitokoni ya kisi town ebibuyu tokoni ya ne market metole kende ngeyo mantomba yo bagoje senge mantomba bwati gasi yo ene bonus tu arenge koli ya yeli kupagega ikansi ya sala to korami ntoliko nya kigali pale transport ya ichoire ngondo bwati morembe Kenya yaito toko tebyo morayo ito President Ruto akia tokonye twachandekire no kutole munantu abantu abataka hakia bangina mo igwete bana mutago tukura twachandekire iyo bwana ratabono omugambi Ruto tokonye ira ni ebintu onse amaguta gwekerege ntege ko ku Kenya yaito amaguta kara gure sukari ko gukeregento embura ya tura bangina bagotwe bachandegete nyane besa gatoire chibesa twaka erere tokoya bagotwe bakoye busiringi 200,000 gaki bakonye bamentere chibese echo na intu motokeri nene chefu mukarete ende korokose nasha osena kyose nasha tuachire kwana nyagitari tokoserwa abayibuli baito bakure berire besengecho yechibeye je ashe imwareta gaki toiranerie ne chefu toe nenya gitari munanje umutu oko ngatia na ende ndi biashara tindikonya ingoenda kana nyagitari ari level 5 gisi yaito na chefu teliko karato gaserwa kene yap na yenda bore nyagitari kende nke nore pana teje yani kere yento oko garneve sirinti kende yonspi oko gora into yento mo takona nyagitari motoira neria chefu eri arenge koru teruari ngatu arenge kale janama abaga kaninto ninche na ikire miaka 70 amba gusiringe 2,000 ekibone kichisa ndi watoira nini kibana ore 8 hii ni njia moja ya kutuficha anatoa ushuru kwetu. Kwa hivyo president wetu na muuliza kama Mkenya mwenzake nchi imekuwa ngumu. Hii bila anaendelea kuona huko mbele huko juu anaona nchi inaendelea kukua vizuri lakini anajidanganya. Maisha ni ngumu yani tuseme kwamba nchi imeharibika. Kwa hivyo president wetu alijaribu juu chini ile marekebisho ya mambo ya mama bill ambayo anataleta kwa sababu hata maendeleo ya chini hapa hakuna MCA wafanyi kazi kwa sababu wanasema kwamba hawana pesa na pesa inatoka kwa national government inapitia kwa MPs wanakuja kuletea maendeleo. Barabara imeharibika vitu vimeendelea yani barabara inaharibika vitu vimeharibika kwa shamba havifiki kwa sokoni ili inunuliwe. Kwa hivyo hatuoni maana ya kuwa na president. Sasa president yetu leo akienda kama amefikiria vizuri kama dreams imekuja kwake vizuri kwa Wakenya ajaribu juu chini arekebishe
maisha ikuwe chini. Kinga kiagende twaniki gwa kurwa sensemeyo ni gobo igati ya menyikura sebunge ya Nyaribari bagende kurwa ebirengere byabo aon asababere bagotamna nigo obugima bogendere gukongera abakenya anamono kubatkana mono gukina kwa maguri y'ebintu asabange babiri bakaboria serikali gukia kurigiriria enganiyo yo ndo tokoroga macho tiona gokuwa tiga manduku atabukiri tagori yayo naende mwanja manduku nere nkumwiranira tole naye se manduku ngurawete sebirere tokorera naye kere mwarangeriwe kanda tabana ki abananchi bana batebire ese myake yese twate gusaba yaya twate butuni myake tatu gusena biamana so ontakera tokwirana asense mwende kubwatkana amonerio giri nyinge igoro yo butumeki bwekibesa kia CDF anamono asebunge ya Bonchari igoro yo mwaka o 2021-2022 abwasabo igo egotebe kunanigo ebitabu byarwetu ebitayo asensemelia yebunge ya Bonchari anamono chiskuru eskuru elia ya Nyangiti Secondary nigo nyakabage koenwa shilingi chimilioni 3 amonelia ya Entange Primary nyakabage koenwa shilingi chiribu chimisana 3 ekyo abeire bagotemna kibese cyo nkigeti asiskuru cyo nigo bono ensemelia ya Auditor General babiri bagotemna nigo obutkibuwene tokorwa obatkana amuningane yumne nchiremo yo gukora obukurumi bwabiri bakonekigwa asejibunge afisi yo Auditor General gose Auditor General's Office nobisi etendete bene nobisi etali kunyarko bake ko ba control tigosege kora wane serikali gotebwe kiganeri gokora nobisi etendete kulingoria amangana osigoro yobotumeki bwekibese cye serikali neki egokora obotumeki bwaye ekere budget ya nyarko bage kubekwa budget ya mwakonde wensi ase constituency ya Bonchari ase bitabu bya CDF so constituency development fund mwaka 2022 motinyo ogatano nalimo chitariki 30 abisiyeye yo muri za channel eteneneire na Nancy Gathungu nigo yanyatuko bake gotarera abisiyeye elio kuligereria na kohenekia waigona kulingoria kumanyanga kichibesa chibekire na serikali cha National Government Constituency Development Fund go CDF chigendete kunyara kuba chigotumeka bono ekero yakorto bulingoli bwaye 2022 roboti rukanyara kuba rogosokiwo umwaka 2023 8,000 bono ekero roboti oro rwa 2022 rwanyate kuba rogosokiwa umwaka 2023 yolenga bisinga kiyo buno mochumbe bwe constituency ya Bonchari no moske pafeli meke roboti oro ru Auditor General gosomo lingolyo monne wa mangana yechibasa cyense ito ya Kenya ngakikunya kwa chigo tumeka keri cha bikiru ne serikali rokanyara ko baru kworokia buna e constituency ya Bonchari ne wate skuru ko Nyangiti Secondary School yo yanyata ko bage ko bekiru chi shilingi chimilioni 3 boigo ne skuru Entange Primary School ekanyara ko bage ko bekiru chi shilingi 1800 kolende skuru echi chonsipi nchiyo Bonchari ebitabu bya Ministry Education nige korokia boigo buna skuru echi nchiyo ase constituency ya Bonchari umwaka chiriubere na 22 mutingo gatano limo kitaki 30 mulingo lw'ibitabu bya serikali kuro abisi kuro Auditor General akagenda Bonchari kolengana machiko yo gutumya kibasi serikali koligire ibitabu bya CDF ya Bonchari bala kolega CDF ya Bonchari bakamwenekeria school nero ikorokwa Nyangiti Secondary School bakamwenekeria school nero ikorokwa Entange Primary School maiga bono yelio geliri tindira nyarko baligwa kwa kurwa saba menyi go saba kiekura kurwa se constituency ya Bonchari Moske Charles Njoke ni ganyarko akago imukiye getambo kero bene akanyarko baga kulikero Auditor General go office ya Auditor General alirube elioko basaba bamobo enenga nki kiagerete ebitabu ebi byabo bikoro kyabuna chiskuru nkibekire chikorko Nyangiti boigone Entange kibekire kibesa kolene chiskuru ekinchiyo ase constituency ya Bonchari kaimuka kalirube kujia se Nancy Gathungu muyore the Auditor General kumubolia na chiete Bonchari osaba mbajete Bonchari CDF office bakane karibu school yenero bakane karibu secondary school nero na primary school nero ne kibese cyo kibekire ki school echi 1800 se primary school kimilioni 3 ase secondary school
na murikeire komwari gane aje bonchari aje gotwene keri nkai kibese gikire kai skuru ejo kire kibese na kiatumire nya yatumigete abuga ati kabisa aine ki nyechi ya krumetu mbare bachi krumete bai mukruge tambo ko kwangana machiko yenseye kibese kyo kiraniwe bairwechera watkana machiko yenseye boigo chinga kichicho omusike nchoke ni yanyara ko gakulikera ikyombekeria geguchunguza mangana y'ubukurumi gose Ethics and Anti-Corruption Commission EACC elio komyoka nechisibiti chigoro na orugendo rwegoro mono na gokora bulingoria na kumanya ine na kichibese chichanya to kwachiko bekwiro ase chiskuru chitayo tintegere tiyabu ndiro belio na ende nali dikera ligenda se twayu yote nenerete EACC mano EACC Anti-Corruption Commission aligeria mangana yakoro tukibwaye aine kinga ki skuru chunka ichire ebesisi abetunga yachiete ke boigona ndakimuki getambukiro kende akalikere komiti ye bunge elie kolingoria na kuligeria ubutumiki bwa mangana ya CDF emanyikante buna Decentralized Funds Committee eteneneire no mubunge mulungi elio koendekia na kumanya buna bali bonsi banyakoba bagusika goseko bwateraniwa no bokora bonde bwensi bwa kolekante ngakiyo valentirwa se bitabu na kolento bwene bwa manganayo nalikera Mheshimiwa Dr. Gideon Mulungi yule mwenyekero bose kamati ya bunge etenenerete Decentralized Funds Account una CDF ikondenge wikarabu EACC Auditor General na Decentralized Funds Account na ukira ile kitambo kurekeronge eto ikie keni kia mangana yuna liaya ese ngenjo yaliko bututukanu aliko to bobisa aliko te liumana ese bunge ya bonchali bantu bange batanjithio maina batairogeti obolimo batairogeti ebitina batairogeti okobekera banda mangana baya minyokia abakaya minyokia ko banurende maina boje basoke imanyekane nanga ki skule chiyo na kichasa sebitabo bya bonchali kitari bonchali akiwase chiabege tulene kaichia chiete abali balenge magaga ko batebia kabeta yali mo kwebisanda nsimo kogenda nyaro mo kogenda getunwa mo kogenda gitanda ante more bise twayibu ko bayikerale nansiga tunko bayikerale mulingi ko bayikerale ekora base serikali toko yelia special monanji toko yelia utamenero kabeta yali moskonjoke ni ganya ko bagakulia irabuna waika ahenekia wene kunyako ba bole boju ko enekiwa elida nyale ko bagakweruse lietobe elia nyale ko bakagwa kwa igoro yobokurumi we constituency wetereke ganja ya CDF Koripoteri ya Getembe TV kwa se county ya Nairobi ase bunge nene yetalia ne bugonkonyo kangi sana murikito David bugonkonyo kangi no roboti rwa senchira yobo ikirano tokwera na asense mwende kubatkana amo nobo mobo mugusin ubwa bange babirwa ukwanera maega ya abarai kusaba jumbe kwa se county ya Kisii county ya Nyamira kunyakaba kumerana asamatko amake abirka goeta nigo kabere omo MCA otabaka muske Daniel Umbasa Abebo Yakobo gosoke na otamna nerebuya abagusiba nsigo chamo munenchira yamo yokorosia ikiama na korenta obomo bumugusi elikone kingana barbo okibare kwirwanira ase serikali itware kuburia barai baitu ande mbaba barai bo kaba siasa bari ya barai be kanisa abagaka banene abarai ba siasa baikaranse barengere mana kyumugusi yago chama na ade ntiri kwana mangoja turamo asoko imoka na kugenda kwana mangana kibarasa musaigo after mutinyo ya mebere na anda mangana yaera kyarege ya kwani na andi ya kwani umuntu gwika urigeti watoleta hamo numoga kanyachari araba gusiasa mangana siasa tuagete chikura cheita osiamo njendo chema anya batageto iguru yobwamate na ndubwamo gumugusi ibare kuri yege ntekemo yegotoletamo onyenge siasa baliye mangana siasa onye na mangana y'uchumi baliye mangana y'uchumi onye ni michezo baliye mangana y'michezo ndo chekemo kirasa gotoletamo ne ikirenga kyo mwana ito usi okoro Fred Matiang'i tarata tebweka akina wotoroche se byombo bya bali bibona batebana natagete kuboni chukura cy'umugusi cyo kurugusira akini cya Kenya
ase kubule kirugo kyo president no twale kuera mo na into tebana ege ko bakebe kure into na into go soka une chaba ko chitari go soka chaba ko chitari go soka lakini abagusito manyere umuntu ina akobori chikura bakemwage ndese muine bande bagenda mu gutwara impact lakini to chama na tufate chikura tanyala matu wake chikura ngi milioni nyingi makiara turange milioni na watu balesiko muntu tayo orati ne chikura kya Kenya tajikuri yomusi ande abere egesikia ekeririye matiangiru kwalo Kenya ngima ogende nonye mpugi kuyo ogende nonye mpogere ogende nonye mburuya abantu bamwachete bati buna tukaragiriria abantu ababe na bakonya mu gusyomo nero ukana lakini nkagerete ngakie kakitiga tuliye nteka mo nonya nabachumba mwatebete mutagitomo mwanyore bonege tukera baleta Tumwa chumura ne gati ari ngande to kwanira kaniria asensemeli kionga chinsa ikomichi abon magoro banyuranga boigo umugoro rero nigo umurai bwensi ya Kenya Muske Dr. William Samoei Ruto arachigutwara nkwana gukwanira abakenya alia abagende twane kigwa igoro yoko konga ko bugima kurwa sensemelia yo obonchire guikasensemo yo bochenu guikasensemo yebirengo bya amasomo nyuranga boigo ekeiga ne ikiria abor kigwa bekirasiki 12 bagende tamuna matemu abo a KCSE barachigukora ekeiga litkoria ankyo tumurana chikora chinsa ikomi nkoro kwa Kevin Nkoba kurwa sensemelia ye manyiririo ni gakoro kwa Wilson Makori. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirungu maso gusegasigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babate emashini yekerero iyo ekorongeya egete kyomogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo